Jagat Pumba Magi Nungdalaiba Bhagavanbu Miyoibagi Buddhi Lausingna Khangba Kakngamde Mabu Khangzaba Natraga Phangba Haibasi Maga Aiga Lainariba Marido Activate Oiraba Matamda Aigi Nungda Mana Ngantoibiraba Matamdu Kakta Oibani Mobile phone Amada Sim Haptuna Activate Oiraba Matamda Sarvarga Samnaba Yabagumbani Masagi Mawong Suklay Lazadaba Ishingna Mabu Habliba Patrigi Mawongda Laibagum Magi Yathangtabu Illiba Prakiti Ginunda Bhagavana Changba Matamda Matam Kaubi Lairembina Ishorna Pangtoka the Balila Singbu Chap Sana Oyenaba Graha Singna Magi Chanaba Mapam the Laiduna Lila Ibamina Lila Amalengbagum Isorgi Lilabu Lepki Vedic Bigyanbu Namtanaba Honaramba Kayagi Semzin Warina Thoiren Thoiba Sri Krishna na Swayang Oina Prithibi da nongumbiraklamba Bhabna Sagatpa Wari Amani Haina Puthoknaba Kanna Honaram Labashu Ngasidi Prithibi Pumbada Lairiba Magi Bhakta Koti Kaya Amadi Magi Athoiba Upadesh Gitana numit kum Nganduna Lairiba Gi Mathakta Loinaidraba History Gi Machak Kayana Maram Oiduna Sri Krishna Prithibi da Tasengna Poki Haibasida Yetna Ningai Gi Machak Amatta Laitre Ngasi Manipur Bhagavat Foundation na Janmastamiga Mari Lainana Puthokchariba video asida Bhagavan Shri Krishna gi Janma Kosti Natraga Kundalibu loukhatchaduna tentakna neinajari Surja Siddhantagi Matung Inna Kaliyug Hawasi February Taragani Pan Lising Ahum Samaga Ani BCE ni Bhagavan Shri Krishna na Prithibi Hek Thadokpa Numitagi Kaliyug Hawi Haina Masya Purana Singbada Mayek Seng Hairami Srimad Bhagavat Mahapuran gi Matung Inna Bhagavan Shri Krishna na Prithibi da Sahi Chamaga Kunmanga Hena Phongbirami Yadu Bangse Avatirnasya Bhavataha Purushotam Sarasatam Vyaditaya Pansabingsa Adhikam Prabho Slok Asida Brahma Siva Amadi Swargagi Devata Singna Sri Krishna Gi Mapamda Ibungona Prithibi da Sanaba Lila Loirabata Magi Dipya Dhamda Lengbi Raknaba Haizaba Matamda Haikibani Arthadi Hepum Thoi Thoiba Nahagna Yadu Sagaida Avatar Tobiduna Lila Sanabiba Sahi Chamaga Kunmanga Henkri Natraga Sukri Haibani Maram Sina Bhagavana Prithibi da Nganthoi Rakiba Numit Adu February Taragani Pan Lising Ahum Samaga Ani BCE Dagi Sahi Chamaga Kunmanga Tigalaga Natraga Ngankhatna Oifam Thokpana Amadi Hairiba Puranda Bhagavana Sravan Thagi Sitharakpa Nipani Panba Haibadi Kunga Humdoi Nipanba Thana Rohini Nakshatra da Laiba Ahing Nongyagi Matamda Poi Haina Takli Madudi Astamyang Sravane Mase Krishna Pakse Mahati Thau Rohinyam Ardharatri Sa Haibasini Hairiba Numit Asi July Taraga Mapan Amadi Kun Gilonaba Ahing Nongyai Krista Gi Mamang Sahi Lising Ahum Sani Kungani Panda Sapsana Pangbaga Bhagavan Shri Krishna Gi Janma Kundali Asumna Phangi Kundali Asigi Matung Ina Bhagavan Bresa Lagna Amadi Rasini Bresa Lagna da Chandrana Ucha Oiduna Laiba Amadi Sanina Yengana Ibungona Mapa Laitana Phazaba Oiri Sastrana Tanganglaba Khajai Gulab Machugi Chimbal Nik Nik Lauba Atya Machugi Kuchu Haina Thariba Ibungogi Ningtiba Saktam Asi
Chandra, Mangal, Shukra, Amadi, Sanina Pibani. Shukrana, Masagi, Nabang Sadalaiduna, Ing Tappa, Amadi, Mapa Laitana, Nonglupa Magunbu Lepli, Mangalna, Ahum Subha Bhapta, Nitcha Bhanga Oiduna Laibana, Mapa Laitana Tauna Paba, Amadi, Yeknaba Pumbabu Maitiba Pibangamba, Magunbu Lepli. Chandrana, Lagnada Uch Oiduna, Rahuna Chingbana Yetabana, Maning Tamba, Pukningi Magunbu, Lepli. Buddhana, Ani Subha Bhapki Mapu Oiba Amashung, Manga Subada Uch Oiba Asina, Kwaidagi Ningtiba, Wangang, Kontok Amadi, Lamba Laitabalosin Piri. Brihaspati Amadi Rabina, Mari Subha Yumpam the Laiduna, Mapal Naidaba Tauzal, Minung Sibu Piri, Aduga, Rabina Pataba Mishingi Mapamda, Akiba, Kalgi Satam Laudi. Tara Subha Bhapki Mapuna, Lagna, Rabi Amadi Brihaspati Bu Yengbana, Dharma Rakshak Oiri. Lagnapati Sukrana, Taraga Nithogi Mapu Mangal Amadi, Rahuga Punbana, Bhagavana Kaisham Sangda, Avatar Tawi. Rasi the Sanina Yengba Amadi, Nabang Sada Sanina, Rahuga Punbana, Magi Pokminabasing, Kangsan Hati. Tare Subha Bhapki Mapuna, Shukraga Punmana, Ibungogi Rani Kaya, Lairabasu, Shukrana Mangalagi Laptok Laga, Rahu the Naksinbana, Rani Kudingmakpu, Luna Taurabasu, Makoigi Mapamda, Etesmen Amata Laikide. Chandrana Mapam Sana Lairabasu, Ahum Subha Bhapki Mapu Oibana Amadi, Tare Subha Bhapki Mapu Mangalna Oibana, Chandra Amadi Mangalgi Dasa. Manungda Ibungo Sahi Taragani Toishuba Power Laiki Hairiba Matam Sida Ibungogi Mapamda Kudong Tibakayana Langoi Chanduna Tamuki Ibungogi Mapamda Ketugi the Sa Changlakpa Matamda Mahabharat Lan Toki Aprakita Oiba Ibungo Magi Mioibana Kangam Drabalila Singbo Jyoti Sastrana Kachkang Neinabana Kaidaununda Mapung Pava Oiroi Janmastamina Lakpada Magi Sebani Kana Taugan Jabani Tauzana Magi Loina Idraba Ipak Oiriba Bhagavan Shri Krishna Bu Hanna Hanna Kurumzai Amadi Manipur Bhagavat Foundation Gi Maikaidagi Miyamda Janmastamiki Yaipa Pausel Pizari Hare Krishna